Bir Denesen de kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ilk projemiz olan kamyonetimizin teslim aşamasındayız. Kamyonetimizi teslim alacağız. Boyası, badanası, her şeyini yapıp sıfır bir şekilde çıkartacağız. Buyurun kamyonetimize. Eksiklerimiz var, mevcut, normaldir. Kapımız açılıyor. Fotoğraflardan gördük, aldık kamyoneti. Fotoğraflarda gördüğümden çok daha iyi durumda, çok daha güzel durumda ve çok daha tatlı duruyor. İnşallah hep beraber bu kamyonetin yapım aşamasında işte boyası, kaportası, malzemelerin takılması, eksik malzemelerin alınması, boyanması, parçaların tedariği, vitesin topuzu, hepsini beraber izleyeceğiz, beraber yapacağız ve en son belki biz bineceğiz ama hep beraber binmiş ve dolaşmış olacağız. Bu arada araçta tüp varmış, onu biz fotoğrafta görmedik. Aracımız tüplü ve kasalı oluyor. Hem kasası var hem tüpü var. Yani bu tüpü istediğin kadar büyütebiliyorsun ama biz tüpü sökmeyi düşünüyoruz. Zaten bizim tüple işimiz yok. Tüp işi bizi bozar arkadaş. Bir, radyatör hortumları alt üst değişecek. Kalorifer hortumları değişecek. Hava filtresi değişecek. Vestinal süre merkeziyle beraber değişecek. Tüp sökülecek. Tüp sökülüp atılacak. Gazla işimiz yok. Efendim, 4 tane lastik güzel bize torba verecek. 4 tane lastik jantlı veya jantsız. Jantları fena değil. Yapılacak. Ön cam lastiği değişecek. Silecek motoru, silecek frezeleri kontrol edilecek. İçi komple döşeme yapılacak. Güzel bir direksiyon çemberiyle beraber güzel bir direksiyon simgeli olacak. Mustafa Usta vuracak onu, çıkaracak vardı zulasında. Efendim. Kaportanın yapılacak işleri var. Ön kaputta çürükler var, yapılacak. Ön sağ teker biraz açık. Usta ona bakacak. Sağ teker neden açık diye. Direksiyon kutusunda boşluk var. Direksiyon kutusunun üzerinden boşluk alınacak. Amca tık tık yapan birazcık bunda ceyran var ya da takviye yapacağız. Amcam aküyü de getirdi. Allah razı olsun. Mustafa Usta'nın önüne çok geçecek. Bakacağım şuraya şahsen. Artı yerine Yapayım. araba veriyor. Tamam. Yapacak, elinden geldiği güzel şey yapacak artık. Bak şimdi bismillahirrahmanirrahim. Buradan mı basıyor? Ha, bu. Tek marş Ferizan dayı. Tek marş. Allah razı olsun. Yağ da eksik. Bir daha mı basacağım? Basalım abi ya. Bas bakayım. Latif bir gaz yapsana içeriden. Bak buğdu. Biraz bas. Gaz ver. Bu
Bujiler değişecek. Ya bu yüzden gerekli veya gereksiz. Ama çalışması gayet güzel. Çok güzel. Güzel. İyi. Motoru uğraştırıyor. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Videoyu izleyenlere kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda videomuzun gerisi gelecek ve araç hakkında bilgilerinizi toplayıp sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere.